Jadi phon brat. Bak tamulai phon nyan, nyan brat. Ha, hai brat ilée phon bak som. Watée som ka beu tapeubuet, oh pajan tasom mak. Eh? Nyoe rot hana ku ibadah, hai ku som mantong. Watée som ka hana jadi. Keuneulheueh buet lahé tan som hana. Nyan leubeh parah lom. Jadi brat, peubuet ju som, ikhfa, ikhfa. Brat phon. Geuhon, mungken dilawan lé baten tu. Ha. Adak jeuet siat mantong tapeubuet. Adak jeuet meukana mantong. Tapi, nyang brat nyan lakukan. Maken brat, maken lakukan. Tanyoe teungoh meuratéb sidroe teuh. Warga saho ka lheueh. Ha, tu tasambong brat teuh. Sambong lom. Maken brat, maken sambong lom. Maken brat, maken sambong lom. Arti jih tapeubuet nyang brat nyan, nyan seubeuna jih nyan na faedah. Meurubah keupribadian tanyoe, meurubah selera nafsu geutanyoe di saat talakukan sesuatu nyang brat. Ha, ubat nyang gét jih sit meunyum tapajoh. Ha, maken brat meunyum nyan tanda gét ubat nyan. Maken brat jra tapeubuet, maken brat beu-o tapeubuet, nyan nyang paleng gét meurubah keupribadian. Dan han akan pernah meurubah keupribadian meunyoe geutanyoe hanya tapeubuet peue nyang sisuai ngon selera até nafsu. Nyan han gét tanyoe. Bah hana selera, hana tapeubuet ju. Toh nyang meukeunong, nyan tapeubuet. Nyan hana perbaikan. Watée mangat teumong bu baru tapeubuet keubaikan. Artinya sesuai. Sesuai ngon nafsu baru tapeubuet keubaikan. Nyan pada hakikatnya bukan keubaikan nyang hakiki. Nyoe geutanyoe di dalam mantong bidayah mujahadah. Ingin sukses, perbaiki, ditentukan na ék tapeubuet buet nyang paleng brat bak peurasaan. Nyang paleng beu-o teuh, nyang paleng hana galak teuh, nyang paleng hana hobi, tapi tateupeue nyan keubaikan. Ha, buet-buet keubaikan. Buet keubaikan kan le. Buet-buet nyang gét-gét nyoe le. Pasti na nyang paleng brat lam kawan. Meunyoe untuk meurubah keupribadian, meurubah akhlak, nyang brat nyan lakukan. Nyan na manfaat. Ha, nyan geutanyoe ka tamong dalam mujahadah. Phon brat. Teutapi watée ka tamujahadah, tasabar dalam jangka waktu, dudoe akan gampang. Pakon gampang? Ka trok bantuan Allah. Bék preh bantuan sigohlom mujahadah. Nyoe tapreh trok bantuan gohlom mujahadah, nyan keuh peureulée panen hana meu-ueh. Ha, mujahadah tan. Hai meu-ueh tan, cuma tok hana. Preh-preh panen, nyan hana peue tapreh, hana. Mujahadah. Jadi ikhfa. Sebanyak mungkin talakukan ibadah dan ikhfa. Tanyoe urusan ngon Allah. Ha, jadi, watée dudoe dalam peungalaman, Allah akan neubantu, yaitu neubi nikmat keu hamba neuh nyang beurusaha meurubah diri. Watée neubi nikmat nyan trok bantuan Allah, ha, ka na ta'yid, ka na taufik, nyan ka neubimbing lé Allah. Nyan akan langkah tanyoe akan neubimbing terus lé Allah. Bék tapeugah phon nyan, hase brat. Peubuet ju nyang brat-brat nyang hase-hase ju ilée. Singoh akan neutamah lom teunaga lé Allah. Mendapat bantuan